فرودگاه بندر عباس 9:30 صبح روز 12 تیر ماه 1367. 274 مسافر پرواز شماره 655 بندر عباس دبی در انتظار برای سوار شدن به هواپیما هستند. کودکی از مادرش میپرسد چقدر طول میکشد تا به دبی برسیم؟ مادر میگوید کمتر از نیم ساعت. بناست پرواز 10 صبح انجام شود. اما به مسافران اعلام میکند هواپیمای ایرباس A300 با اندکی تأخیر پرواز خواهد کرد. 274 مسافر که با 16 خدمه هواپیما یک جمع 290 نفره تشکیل میدهند. خلیج فارس، حوالی تنگه هرمز، 7:45 صبح روز 12 تیر ماه 1367. یکی از بالگردهای ناو وینسنس ایالات متحده گزارش می‌دهد قایق‌های ایرانی اطراف یک کشتی تجاری آلمانی گشت می‌زنند. ناو وینسنس بدون آنکه تقاضایی برای کمک دریافت کند به سرعت به سمت کشتی آلمانی می‌رود. We remain alert and we'll stay alert. But at the same time I don't want to ever give the impression that we're leaning forward on our toes to get a major conflagration started here. That's not the case at all. جنگی که صدام حسین رئیس جمهور عراق در آخرین روز تابستان 1359 علیه ایران آغاز کرد، وارد 8مین سال خود شده است. در تمام سالهای جنگ ایرانی‌ها می‌خواستند با پیروزی در جنگ زمینی جنگ را تمام کنند. آنها پس از غافلگیری در آغاز جنگ از دومین سال جنگ در جبهه نبرد همواره از ارتش عراق برتر بودند. سال 1365 با عملیات سخت کربلای 5 به پایان رسید. در پایان نبرد خونین کربلای 5 ایران موضع برتر را داشت و توانسته بود خط دفاعی شلمچه را بشکند. پیشروی ایرانی‌ها به سمت بصره بازتاب گسترده‌ای داشت. آمریکا برای جلوگیری از شکست عراق و سقوط بصره ناو هواپیمابر جان اف کندی را به خلیج فارس فرستاد و روزنامه‌های دیولت، اشپیگل نوشتند آمریکا با 6 گردان و 600 هواپیمای جنگی آماده است تا در صورت سقوط بصره با ایران بجنگد. شوروی هم نگرانیش را از ادامه جنگ اعلام کرد و تأکید کرد جنگ باید با مذاکره تمام شود. شاید ایرانی‌ها هیچگاه جمله کاسپر واینبرگر وزیر دفاع امریکا در این سال را از یاد نبرند. واینبرگر گفت باید ریشه ملت ایران با قطع صدور نفت ایران خشکانده شود تا جنگ به پایان برسد. و سالها بعد خاویر پرز د کویار دبیرکل وقت سازمان ملل در خاطراتش می نویسد پس از تصویب قطعنامه 598 در تابستان 1366 نظر قطعی ایالات متحده این بود که برای پایان جنگ یک عراقی ها باید به خوبی مقاومت کنند تا مانع هر گونه پیروزی ایران شوند. 2. جنگ باید بیش از هر زمانی برای ایرانی ها رنجاور باشد. 3. جریان سلاح به ایران از طریق قطعنامه دیگری در شورای امنیت کاهش یابد. و 4. فشار بین المللی در ابعاد وسیعی به این کشور وارد شود. سال 1366 خلیج فارس صحنه رویارویی ایران و ایالات متحده آمریکا بود. در این رویارویی صحنه‌های تلخ و سختی رقم خورد. بهار سال 1367 ایران در شرایط سختی قرار گرفته بود.
دولت آمریکا پس از سقوط فاو اعلام کرد که از این پس نه تنها از کشتی‌های کویت و عربستان بلکه از کشتی‌های کشورهای دیگر و به طور کلی از کشتیرانی در خلیج فارس حمایت می‌کند. آنها رسما اعلام کردند همه رهبران ایران باید درک کنند که ادامه حملات در خلیج فارس تحمل نخواهد شد. On the morning of July the 3rd, we were coming back through the Straits of Hormuz on the way to pick up another ship for an Ernest Will escort mission. And there was some radio communications indicating sounds of explosions or such coming from Montgomery and Vincennes. German merchant Uligary, this is U.S. Navy warship. We are standing by channel 16, over. Okay, 16. Do you read me? Merchant Uligary, this is U.S. Navy warship. We'll read you loud and clear, over. Okay, thank you. صبح روز 12 تیر ماه، کاپیتان مکنیا، فرمانده مرکز عملیات نیروی دریایی آمریکا، از مشاهده وینسنس در فاصله 64 کیلومتری از محل استقرارش شگفت زده می شود و سریعاً دستور بازگشت وینسنس و ناو مونتگومری به سمت جنوب و بازگشت به محل استقرارش را می دهد. It was our concern, however, that Vincennes was acting in an overly aggressive fashion, or so it seemed, and that they were actually pursuing these boats rather than being pursued by them. 350. The IRGC were sort of a ragamuffin band, if you will. I mean, they were not very well coordinated, and certainly it wouldn't be too difficult to scare them, I don't think, into doing something that was foolhardy. If they saw a lot of military machinery bearing down on them, they could easily become frightened. It was our business out there to defend shipping against those guys, but not to provoke them. We don't know how close to the boats the helicopter actually went. There was, without getting too technical, a fixed distance that they were supposed to maintain. If, in fact, they were harassing the boats, which may have been the case, how would the boats communicate with them? Well, they would generally fire warning shots. We'd seen that happen with news helicopters there in the past. If the news helicopters or the media helicopters got too close to Iranian small boats, bog hammers, if you will, or whatever, warning shots would be fired and had been fired in the past. خلبان بالگرد آمریکایی به ویلیام راجرز، فرمانده وینسنس، اعلام می کند که قایق‌های ایرانی به سوی او شلیک کردند. راجرز دستور بازگشت را نادیده می گیرد و دوباره به سوی آبهای ایران پیشروی می کند و کاپیتان مکنیا را قانع می کند تا به او اجازه شلیک به قایق‌های ایرانی بدهد. ساعت 9:42 توپ‌های وینسنس به سمت قایق‌های ایرانی شلیک می کنند. Is inbound. 350 relative? Relative. Still inbound. We're coming right on the edge of the target. My position. I repeat, closing. My position. Over. Go here. Take Bonhimmer group with gun. Gotta say again. Take Bonhimmer group with gun. The warning shots, or were they actually attacked? The helicopter wasn't hit, after all, and the helicopter could escape the area at great speed, and in fact it did. So, therefore, what was Vincennes up to in going to general quarters, accelerating to maximum speed, and heading off to those boats, which at the time presented no threat to anyone? I did not send the Vincennes to support the Montgomery. I authorized the Vincennes to send their helo. I was the only one that was in authority to send them anywhere, and my understanding was that they had asked permission
to cover the area with the helicopter, and that they were also told to remain on station. Management at the time specified, and they were very clear cut, that you will return fire with fire, and so they asked permission to take the units under fire. I gave permission and reported the same to Commander of Mideast Force. فرودگاه بندر عباس. 274 مسافر پرواز 655 مسیر بندر عباس دبی سوار هواپیما می شوند تا خلبان محسن رضاییان و همکارانش آنها را به دبی برسانند. هواپیمای ایرباس مسافربری با اندکی تأخیر ساعت 10:16 پرواز می کند تا 28 دقیقه بعد در فرودگاه دبی به زمین بنشیند. During that engagement with the small boats, the aircraft lifts off from Bandar Abbas and then proceeds on course, essentially, slightly off schedule, as has been noted. I think they were 20 minutes or so behind schedule, climbing on a fixed course, using the proper IFF and so forth and so on. وینسنس در ادامه تعقیب و گریز با قایق‌های ایرانی ساعت 10:22 وارد آب‌های سرزمینی ایران می شود و قوانین دریایی را نقض می کند. Officer deck, presently hold the ship crossing the Iranian declared war zone line. We did take the 12-mile limit seriously. Everybody was very concerned about it. Incurring into the 12-mile limit was verboten, and people were supposed to hold short of this 12-mile limit by several miles to prevent that from happening. Aircraft was proceeding on a course that would take it directly over the Vincennes position. Recall again that Vincennes was in the middle of a gun battle with these small boats. Now, perhaps a battle of its own making, but firing nonetheless. When I briefed in with the commander of the Mideast Force, I know that a very serious concern of his, as a matter of fact, he said, Dick, the one thing that I am concerned about is shooting down a civilian aircraft. هواپیمای مسافربری ایران در حال اوج گرفتن است که سرنشینان وینسنس آن را در صفحه رادار خود مشاهده می کنند. هواپیمای مسافربری ایرباس آ300 هیچ شباهتی به یک جنگنده F-14 ندارد. هواپیمای مسافربری بسیار بزرگتر از هواپیمای جنگنده است و سرعتش کمتر است. اما خدمه ناو وینسنس معتقدند که این هواپیمای غول‌پیکر را با جنگنده جمع و جور F-14 اشتباه گرفته. I was told that it was an F-14. I watched it. I took a look at its altitude and its speed. It was climbing. It was slow. It was in the middle of our missile envelope. The F-14, to my knowledge, had no significant anti-surface warfare capability, so I designated this thing in my own mind as a non-threat. Captain Rogers, on the other hand, involved with his gun battle at that time, announces that he is intent on taking that aircraft out at 20 miles. Iran 14 continues to close my position. My intention is to engage at 20 nautical miles unless he turns away. You concur, over. Got a visual on the bow camera between us. It's climbing. It's slow. It doesn't respond. It's in the middle of our missile envelope, basically. It's vulnerable. Why would this aircraft present a threat that did not meet any of the threat parameters that were? If Captain Rogers believed it was a military aircraft, and if he believed, as we think he did, that it was part of a coordinated effort at that point, a coordinated attack, then in his mind, he could see this as a threat. It did make the situation much more complicated. Both ships had attempted to communicate with the aircraft, and we were unsuccessful. We got no response back. We could hear the challenges go out on military air distress and the civilian version of the air distress channels. So we were aware that they were warning an aircraft, an approaching aircraft. Typically, if you could not communicate with an Iranian airplane, military aircraft, you illuminated them with your fire control radar. You let them know that you were there, and they would generally depart the area.
When we illuminated it with our fire control radar, it didn't react. I did not have the capability to talk directly to the commanding officer of Vincennes, simply because he was engaged on a very personal basis in a fight. And I knew they were about ready to pull a trigger on a missile that could kill my pilots, and I wanted to make absolutely certain that they didn't become the victim. Air hostile at 004, true, 21 miles. The aircraft crosses the 20-mile mark, and he doesn't shoot it down. At that point, I breathed a sigh of relief, thinking that, okay, he has now seen that it is a non-threat. Size is right here? Sides. Okay. What I'm told transpired during that period of time afterwards is that they weren't capable of getting the shot off in an orderly fashion. So although the intent was to shoot it down at 20 miles, they sort of bungled the operation. ویلیام راجرز فرمانده وینسنس از مرکز فرماندهی اجازه می‌خواهد تا به جنگنده ایرانی شلیک کند. سربازان و خدمه رزمی ناو وینسنس از شنیدن خبر حمله جنگنده ایرانی هر لحظه عصبی‌تر می‌شوند و ترس تمام وجودشان را در بر می‌گیرد. هواپیمای مسافربری ایرانی در حال اوجگیری بود، در حالی که هواپیمای جنگنده برای حمله اوج نمی‌گیرد و با سرعت به سمت هدف حمله می‌کند. هواپیمای مسافربری علائمی می‌فرستد که نشان می‌دهد جنگی نیست و از مکالمات خلبان و برج مراقبت می‌توان به هویت هواپیما پی برد. اما فرمانده وینسنس می‌گوید علامتی از هواپیمای مسافربری نرسیده است و او تصمیم به سرنگونی هواپیما گرفت. دقایقی بعد در 8مین دقیقه پرواز هواپیمای مسافربری از صفحه رادار وینسنس حذف می شود و خدمه رزمناو آمریکایی همدیگر را در آغوش می گیرند. آنها نمی دانند که این شادی زود گذر خواهد بود و امروز تلخترین روز زندگیشان است که تلخی آن همیشه در ذهنشان باقی خواهد ماند. کمی آن سوتر در میان 290 نفری که کشته شده اند 108 زن و کودک هستند. یکی از شاهدان عینی میگوید جنازه مسافران را که جمع می کردیم رسیدیم به خانمی که بچه‌اش را بغل کرده بود. چنان محکم گرفته بودش که بچه توی بغلش خشک شده بود. هر کاری کردیم نتوانستیم از هم جدایشان کنیم. کودکی که گمان می کرد کمتر از نیم ساعت پس از پرواز در فرودگاه دبی از هواپیما پیاده خواهد شد. We had individuals who were up in places where they could see wreckage falling, they could see the airplane coming down. It wasn't until sometime later that they described the wreckage in terms that led us to believe that it was not a military aircraft. It was too much, too large. We're about 9.3 miles from Fish Mile. An Iranian Airbus is presumed crashed. Please look for survivors or aircraft wreckage. I killed over the entire force. They spent a considerable amount of time. There was nothing there. And it's also fairly ironic that the Vincennes is the one that came upon the wreckage when it started to become apparent that this was an airliner that was involved. It was just a sickening feeling for the entire rest of the day. I can't ever remember being so dismayed, so depressed, so feeling for all of the people that were involved. It wasn't a very happy day in the Gulf for us, that's for sure. The Sides was dispatched to go close to Dubai to see if they could find wreckage and آمریکایی ها ابتدا اعلام کردند که یک هواپیمای جنگنده F-14 ایران را ساقط کردند و پس از مشخص شدن ماجرا ادعا می کنند که هواپیمای ایرانی در مسیر انحرافی پرواز می کرده و به 7 بار اخطار وینسنس توجهی نکرده است. بعدها مشخص شد که هواپیمای ایرانی در مسیر قانونی پرواز می کرده است. 4 سال پس از این ماجرا نیویورک تایمز نوشت این ناو وینسنس بود که در محل غیرقانونی و در آبهای ایران بوده است، اما مقامات آمریکایی بر این حقیقت سرپوش گذاشتند. After receiving further data and evaluating information available from the Persian Gulf,
We believe that the cruiser USS Vincennes, while actively engaged with threatening Iranian surface units and protecting itself from what was concluded to be a hostile aircraft, shot down an Iranian airliner over the Straits of Hormuz. The U.S. government deeply regrets this. Given the threatening flight profile and the decreasing range, the aircraft was declared hostile. Vincennes fired 2 standard surface-to-air missiles, at least one of which hit at an approximate range of 6 miles. An examination of the events on 3 July leads quickly to the conclusion that Iran must share the responsibility for tragedy and the investigation so found. By any measure, it was unconscionable to ignore the repeated warnings of the United States and permit an airliner to take off from a joint military-civilian airfield and fly directly into the midst of the ongoing surface action in the Strait of Hormuz, which the Iranians themselves had initiated. شورای امنیت سازمان ملل 25 تیر ماه 1367 پس از درخواست نماینده ایران در سازمان ملل برای جلسه اضطراری برای بررسی موضوع سرنگونی هواپیمای مسافربری جلسه تشکیل می شود. وزیر خارجه ایران و جورج بوش نماینده ایالات متحده در این جلسه سخن گفتند. بوش خطاب به ولایتی می گوید اگر شما جنگ را ادامه نداده بودید این اتفاقها نمی افتاد. و ادامه داده بود آقای وزیر به شما می گویم بین پایان جنگ یا تقابل با ما باید یکی را انتخاب کنید. جنگ برای ایرانی ها تا حد ممکن زجرآور شده بود و 2 روز پس از جلسه شورای امنیت درباره حادثه ایرباس قطعنامه 598 را می‌پذیرند. 29 تیر ماه 2 روز پس از پذیرش قطعنامه شورای امنیت سازمان ملل درباره سقوط هواپیمای مسافربری قطعنامه‌ای صادر می‌کند. قطعنامه‌ای که تنها از حادثه رخ داده اظهار تأسف می‌کرد و چند عبارت کلی در بندهای دیگر آن است که توصیه‌هایی برای جلوگیری از حوادث آینده و حمایت از تحقیقات سازمان بین المللی هواپیمایی دارد. ایران همزمان با درخواست جلسه اضطراری از شورای امنیت از سازمان بین المللی هواپیمایی ایکائو هم درخواست تحقیق می‌کند. اما گزارش نهایی ایکائو هم دستاوردی فراتر از بیانیه شورای امنیت ندارد. محکومیت حادثه و چند توصیه اخلاقی. Everybody interviewed in the combat center said that the plane was descending toward the Vincennes. But the electronic record shows it never descended toward the Vincennes. But everybody had that view. I mean, they totally deluded themselves as to the nature of the threat. مدتی بعد ایرانی‌ها به دیوان بین المللی دادگستری لاهه شکایت کردند. سرنوشت پرونده در شورای امنیت و ایکائو نشان می‌داد که این پرونده در لاهه نیز سرنوشتی بهتر پیدا نخواهد کرد. Perhaps at the time of the ICAO release, we should have declassified the ship's position and issued a press release pointing out Vincennes' location within Iranian waters at the time of firing. I spent an immense amount of time, probably the bulk of my time, looking at all the tracks and the various documentation that had been done on the tracks, and how uncertain that evidence is. How do you explain, Admiral, the discrepancy that everything started in response to distress calls, and yet the Fogarty report later confirmed that it turned out that there were no distress calls? I don't think I can explain, Congressman. I think he misspoke. Mr. Fogarty? Yes. I've talked to him about it. He doesn't remember it. I cannot reconcile it. The reason why there was no final report is exclusively my fault. We didn't produce any further document, although we wanted to, and I got bogged down with something else that erupted. I forget what it was. The biggest problem you have in doing any investigation is the guy who commits the mistake, or whether it be an honest error or whether it be a grievous error, lies to his superiors to cover his own butt. فرمانده و خدمه ناو وینسنس پس از پایان مأموریتشان در خلیج فارس مدال لیاقت نیروی دریایی آمریکا را دریافت کردند. پرونده حقوقی هواپیمای مسافربری پس از این توافق بسته شد، اما پرونده تاریخی آن هنوز باز است
و در ایران هر ساله مردم یاد مسافرانی را که هیچگاه به مقصد نرسیدند گرامی می‌دارند.